ninggal. Lakona bhâghus, biyasa entar pangajiân, gotong royong, ka tatangghâ ta' atokaran, insyaallah husnul khotimah. Tapè mon ka satatangghâ'ân nèka la atokar malolo. Tatangghâ ta' nèng soghi sakonè' sakè' atè. Jhâ' rèng sè mellè mobil tatangghâna, sè nyarèng kena knalpot tatangghâ sè laèn. Bâdâ sakadhâng tatangghâ nèka ta' bâghi soghi bi' tatangghâ sè laèn. Bâdâ napa bhunten? Ghân mellè sepèda, rammè tatangghâ sabellana. "Wah, la mellè, la, la mellè." Kan bâdâ sè sanèka ta' ghi. Dhing ètompa' ètowadhin kèya, ètompa' la, ètompa'. Bisa rèng sepèda motor masa èsongghui sanèka. Lah, nèka del-modella kebiasaan jhubâ'na nèka mungkin, naudzubillah, mengantarkan kepada su'ul khotimah. Sakadhâng nompa' sepèda anyar lèbât è tatangghâna sè jhubâ'. Laonan tako' dhâddhi salana, sala kèya sakadhâng. Duh, polana mellè sepèda anyar, ètompa' on-laonan tako' tadâ' sè ngatèla. Bâdâ napa bhunten? Dhing ètompa' ceppet, sala kèya. Duh, ta' kejjhâ' ceppet, ta' kejjhâ' ngebbhut, memang dia malolo sè bisa mellè, makè engko' bisa. Bâdâ nga' nèka? Hadir kan? Kamu nih. Allahumma shalli ala Muhammad. Takerjhât èngghi. Takerjhât nèka bânnya' ghunana. Pertama, sè katondhu ma' bhinar. Sè acaca ma' ambu. Sè maèn HP ma' èpatoron. Tapè lanjut, èngghi. Dan kaulâ kalerressan sempat tor-mator sareng beliau, ternyata ghi' alè'. Beliau dari Madura, kaulâ jhughân asli Madura. Alhamdulillah, bu-dhâbuna saè sadhâjâ. Kaulâ ghellâ' è jhâlân, mèkkèr, engko' madhâpa' arèya, madhâpa' arèya, marè dâ'iyâ, dâ'iyâ, marè dâ'iyâ, dâ'iyâ polè. Ternyata marè padhâpa' kabbhi. Dhâddhi kaulâ tadâ' sè èpadhâpa'a, karna tadâ' sè èpadhâpa'a ngala'a samettona. Mon pon metto dhâggi' ambuwâ. Karna mon metto nèka èpaksa ghellâ'. Ghellâ' sè molèya, wah, yâ artè ghellâ' apa? Iyâ, mon pangajiân lem-malem nèka. Pon, ngèrèng maos shalawat asghil èngghi. Shalawat asghil ka'dinto shalawat memohon kepada Allah melalui Nabi Muhammad. Karna mangkèn ka'dinto bânnya' orèng dholim, orèng niyat kaniyaja, satarètanan ka satatangghâ'ân, ka'dinto ta' bisa èbâca. Orèng mon ngahliyaghi shalawat asghil, ka'dinto èparèngè kasalameddhân dhâri orèng sè niyat jhubâ', orèng sè niyat dholim. Istilana manabi bâdâ orèng bâji' nyèhèr, mabârâ'â tabu', nèka mon ècapo' shalawat asghil, anèka sè èsèhèr ta' ra-bârâ tabu'un, mala sè nyèhèr bârâ dhibi'. Bâdâ kèya sè bârâ tabu'un, ghânèka bânnè bi' tokang sèhèr, bi' lakèna. Pon. Nomor dua, lambâ' orèng ngala'a pèssèna orèng, nèka ngambâ' neng teng-pettengnga ta' èngghi. Neggu' arè', songot nyamparong, pun ako'è pon, tapè mon mangkèn bhunten. Tatangghâna sakadhâng cacana saè, hubunganna bhâghus, ngènjhâm pèssè ta' majâr. Bâdâ napa bhunten? Wah, bânnya', wah. Pon, sè nomor dua, polè sakadhâng bâdâ orèng bhâghus, bhâjângnga samporna, adzan langsung dâpa', masjid neng dâ'-adâ', orèng molè kabbhi, nèka ta' molè. Ternyata masan molè ngèco' kotak amal. Bâdâ sè nga' nèka. Maka kemudian shalawat asghil nèka memberantas orèng-orèng nga' nèka. Torè bhâdhâ èparèngana èkatarèma sareng Allah, maos bersama-sama èngghi. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. Ngèrèng sadhâjâ. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. أما بعد، سماحة الكرماء والفضلاء، حبائبنا الشرفاء وعلماءنا الأجلاء، para masyayikh, para kiai, wabil khusus, kamma tolès? Kiai Haji Misbahus Surur. Beliau ka'dinto istilana manabi istilah rèng Madhurâ, rè'-tarè' talèna lebbâr. Bhândhân kaulâ. Manabi talèna lebbâr ètajâ' nèka pas asakompol. Ternyata satarètanan. Abit memang ta' pernah tapangghi, pas tapangghi, alhamdulillah, bu-dhâbuna saè. Sadhâjâ ka'dinto semoga dhâddhi èlmo sè bermanfaat. Amin, Allahumma amin. Jhughânan Sohibul Hajah, Bapak Pasèra? Oh, Ibu Sifa. Sareng sadhâjâ keluarga besar sè dhân kaulâ hormati, para jemaah, para bapak, para ibu, para guys, and para bestie yang aku cinta. Bâdâ bestie-na. Sadhâjâ sè hadir sè dhân kaulâ hormati. Sabellunna èlanjuttaghi, panjhennengngan manabi mellè mobil Innova, pas èbelli mobil Kijang kothak sè towa, kecewa napa enten? Kecewa iki. Mellè kalambhi anyar, pas èbelli kalambhi laju, kecewa napa enten? Kecewa. Terakhir. Ngalamar orèng, ngalamar rèng raddhin pas sè dâteng jhubâ', mon ngoca' kecewa, pas èontallaghi. Cè' rèng rowa sè èarep. Mara ra pangartè. Cè' tegar tello kalè kecewa. Kecewa sempataghi bi' engko' rè marèna. Tapè samoghâ makè sè jhubâ', makè Kijang kothak, ter bâdâ manfaat ghi. Kan sè penting dâpa' dâ' ghi. Enten mon ghântengnga ghi' ghântengan ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâ sè hadir, aparatur dhisa, sareng jhughân bâdâ banser, sareng sè laèn sè dhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, acara ka'dinto cè' rajâna, karena bâdâ Bapak Kapolres mangkèn ghi' bâdâ è jhâlân, jhughânan Bapak Bupati Jember ghi' bâdâ è jhâlân, Gubernur Jawa Timur ghi' bâdâ è jhâlân, Presiden Indonesia Prabowo Subianto ghi' bâdâ è jhâlân. Tapè tèngghâl jhâ' dântè', ta' entar ka ka'ento. Kèng kaulâ yakin bâdâ è jhâlân kabbhi. Persis di jam yang sama, è pendopo jhughân bâdâ acara. Coma dhân kaulâ lebih memilih tapangghi sareng ajunan. Alhamdulillah. Aponapa dhân kaulâ ma' mèlè tapangghi sareng ajunan, karena neng pendopo ta' onjhâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bapak, para ibu, sè samè molja tor molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara mangkèn 1000 hari wafatnya Ibu Dumi atau Ibu Sia, Bu Tomo, sareng jhughân almarhum Bapak Mail atau Pak Asmin. Boyota otabâ Pak Nambar, Pak Molod, sareng sadhâjâ sè ampon èsebbhut neng tawassul Fatihah, mungkin ghellâ' bâdâ acara doa bersama, aropa'aghi tahlil bân sè laèn. Hakèkaddhâ dhân kaulâ ajunan manabi hadir dâ' acara kapatèn, baik tahlil otabâ 40 arè, 100 arè, 1000 arè, haul bân sè laèn, ka'dinto èstona ta' osa ngonjhâng kèyaè, ta' osa ngonjhâng pencerah, karna enga' ka matè anèka pon dhâddhi penceramah dâ' dhân kaulâ ajunan. Kafa bil mauti wa'idha, cukuplah kematian itu menjadi nasihat. Coma ternyata bânnya' orèng ma' entara ngèdhing patè, matèna tatangghâ, anèka ta' mangètè. Bâdâ napa enten? Sakadhâng tatangghâ matè, è lem atè ngoca', "Alhamdulillah, ta' atana' pèttong arè la." Bâdâ napa enten? Bâdâ sè sanèka, Bu. Èstona dhân kaulâ ajunan hadir ka acara kapatèn. Kadhiyâ 1000 arè mangkèn atas meninggalnya almarhumin, ka'dinto enga' dâ' ka patè. Patè ka'dinto ta' parlo èator, ta' parlo èkabângal, ta' parlo èkatako'è. Èkabângal iyâ ta' karè pas sajân semma', èkatako'è iyâ ta' karè sajân buru. Tugas sè dhân kaulâ ajunan namong enga'. Karna mon pon enga' ka matè, maka siap sedia kaangghuy matèna dhâggi' sopajâ'â matè husnul khotimah. Karna sadhâjâ kalakowan ka'dinto bitongna nèka bânnè neng adâ'. Tapè neng akhèr, memang niat menjadi faktor utama, kesimpulannya neng akhèr. Innamal a'malu bil khawatim. Sadhâjâ kalakowan ka'dinto tergantung akhèrra. Padâna bân orèng abângon roma. Mungkin bâdâ tokang, biyasana maso' kol 7, kol 6 la ju'-toju'. Biyasana molè kol 3, kol 5 buru molè. Sakabbhiyânna nyanjung hebat tokang rono. Ghi' bânnè bâktona la dâteng, bâgiyân molè ta' molè, hebat. Kalakona ceppet. Tapè ternyata dhâddhina romana mèrèng. Ra-kèra èsanjung èpojhi napa bhunten? Artèna sanèka, Pak. Pajhubâ'i kalakon orèng, ghi, pabânnya'è ma'siyadda, tapè kemudian husnul khotimah, ka'dinto saè. Èngghi paibâdâi pabânnya', solat dipasana ta' kakorangan, tapè su'ul khotimah nèka korang saè. Coma kaangghuy husnul khotimah, ka'dinto tantona lèbât jhâlân husnul khotimah. Mon su'ul khotimah tantona jhughân lèbât su'ul khotimah. Aponapa? Karna orèng ka'dinto bâdâ sèttong dhâbu, "An-nasu yamutu ala ma 'asya." Orèng ka'dinto matè sesuai dengan kebiasaanna. Mon biyasa abhâjâng, insyaallah matèna abhâjâng. Mon biyasa ngajhi, insyaallah matèna matè ngajhi. Otabâ ta' matè ngajhi, ta' matè abhâjâng, tapè matèna husnul khotimah. Anapa? Kalakowanna bhâghus. Mon bâdâ orèng ngèco', insyaallah matèna èpor-poro orèng. Mon bâdâ rèng mabu', biyasana matèna overdosis. Sakadhâng ta' matè overdosis, ta' matè por-poro orèng, tapè matèna matè jhubâ'. Arapa? Kebiasaanna jhubâ'. Maka tergantung kebiasaanna. Kebiasaan ka'dinto satu kegiatan yang dilakukan secara berulang-ulang sehingga melakukan sesuatu itu tidak merasa terpaksa. Padâna bân panjhennengngan ajhuwâlân ka pasar, ghu-lagghu sabellun sobbhu la mangkat, arapa terro ollèya tempat neng dâ'-adâ' orèng ma' dhuli ngatèla, ma' dhuli paju. Karena pertama kali entar ka pasar, berangkat kol 2, cellep non, akhirnya kodhu ngangghuy jaket. Malem pertama, ta' patè nyaman abâ'. Malem kedua, ternyata sakè'. Malem katello', sakè' sara. Tapè pagghun èpaksa sampè' biyasa, akhirnya jaket èangghuy. Bahkan, dhâghângnga tadâ', makè ta' ngèbâ'â dhâghângan pagghun mangkat ka pasar. Dhing ètanya'aghi, "Ma' mangkat, yu, mon tadâ' sè èkadhâghângnga?" La biyasa ta' nyaman. Paham? Saka'dinto jhughân dân kaulâ ajunan ampon mambiyasa'aghi kalakowan-kalakowan ibadah, kalakowan-kalakowan saè, maka insyaallah mon ta' ibadah, nèka seakan-akan nèka ada yang kurang. Lha, orèng mon pon biyasa ibadah, akhirnya melaksanakan ibadah nèka tidak secara terpaksa. Anapa? Karena pon dhâddhi kebiasaan. Kebiasaan itu yang kemudian akan mengantarkan kita kepada husnul khotimah. Pon, bâdâ carèta sanèka. È Pasuruan nèka bâdâ orèng soghi, binèna tello'. Ta' gung-tanggung. Karna sè lakè' pon para' matèya. Dhâddhi, la binè sè tello' nèka akor kabbhi, ta' dâ'iyâ padâ ta' mèlowa ta' èghi. Akhirnya akor. Sè towa nèka ngabâs lakèna nèka la anaza. Coma lakèna nèka ta' mènta. Ta' mènta. Ca'na sè towa, "Jhâ' apa ra sè èpènta ka' towan rèya?" Akhirnya napa sè terjadi? Èkènga'è, èkènga'è. Oh, ternyata ka' towan biyasa mènta Ji Samsu. Èberri' Ji Samsu, èkèpattaghi, no. Kèpattaghi. Ngoca' ka sè nomer duwâ', "Mayu, Lè', kènga'è, Lè'. Apa sè biyasa èkalako bân bâ'na, Lè'? Wa' mènta apa ka' towan, Lè'?" Kènga'è bi' sè nomer duwâ'. "Oh iyâ, Yu. Ka' towan rè biyasana mènta tasbih." Èberri' tasbih bi' sè nomer duwâ', èkèpattaghi polè. Akhirnya sè nomer tello' tadâ', ghi' ta' dâteng karna mahasiswi semester 2 raddhin. Ghun dâteng sè mahasiswi, "Dhuli, Lè', dânna', Lè', ya, ka' towana para' matèya, Lè'. Wa' mènta apa kènga'è sè biyasa èkalako bân bâ'na." Wah, mahasiswi nèka mèsem, non. Èbukka' kancèngnga. Mon bâk malem, dâ' iyâ, cerong. Èpangolpa, Pak. Ghân neggu', matè, Pak. Ah, nèka coma sèttong carèta sè èbâi-ghâbâyân. Coma nèka ilustrasi kaangghuy maghâmpang abâ', napa'a bhâi sè pon èkalako menjadi kebiasaan hidup, itu akan mengantarkan kehidupan yang terakhir ketika kita meninggal. Lakona bhâghus, biyasa entar ka pangajiân, gotong royong, ka tatangghâ ta' atokaran, insyaallah husnul khotimah. Tapè mon ka satatangghâ'ân nèka la atokar malolo. Tatangghâ ta' nèng soghi sakonè' sakè' atè. Jhâ' rèng sè mellè mobil tatangghâna, sè nyarèng kena knalpot tatangghâ sè laèn. Bâdâ sakadhâng tatangghâ nèka ta' bâghi soghi bi' tatangghâ sè laèn. Bâdâ napa bhunten? Ghân mellè sepèda, rammè tatangghâ sabellâna. Wah, la mellè la, la mellè. Kan bâdâ sè sanèka ta' ghi. Dhing ètompa' ètowadhin kèya, ètompa' la, ètompa'. Bisa rèng sepèda motor masa èsongghui sanèka. Lah, nèka del-modella kebiasaan jhubâ'na nèka mungkin, naudzubillah, mengantarkan kepada su'ul khotimah. Sakadhâng nompa' sepèda anyar lèbât è tatangghâna sè jhubâ'. Laonan tako' dhâddhi salana, sala kèya sakadhâng. Duh, polana mellè sepèda anyar, ètompa' on-laonan tako' tadâ' sè ngatèla. Bâdâ napa bhunten? Dhing ètompa' ceppet, sala kèya. Duh, ta' kejjhâ' ceppet, ta' kejjhâ' ngebbhut, memang dia malolo sè bisa mellè, makè engko' bisa. Bâdâ nga' nèka? Hadir kan? Kamu nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibon Abbas lè' Surur kadâ'. Tako' ta' katemmo polè. La tako'en kè Lè' Surur dhâggi' madhâbu, "Bâ, malem ghi' noro' tang pangajiân." Berarti bâdâ sè lowang dhâggi'. Lanjut, ya, ghi. Sampè' kol sanapa, Bu? Hah? Sobbhu. Siap. Yakin. Panjhennengngan ju'-toju' sampè' sobbhu dân kaulâ molèya marèn. Oh. Ubur-ubur ikan lele. Mon lebur ngonjhâng polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka kemudian kebiasaan dân kaulâ ajunan akan mengantarkan akhir daripada kehidupan kita. Biasana ka tatangghâ, orèng sè matè nèka husnul khotimah bhuntenna. Kalakowanna bhâghus jhubâ' bhuntenna dalam kehidupan sehari-harinya, biasana nèka èabâssaghi dhing la bâdâ pangomoman ka'dinto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ampon sèdhâ mangkèn, Pak. Pak sapa la toko, Pak, bâdâ ongghu nyaman. Angghep ghâllu Pak Ebbâ'. Angghep ghâllu Pak Ebbâ', ampon sèdhâ mangkèn Pak Ebbâ'. Abâssaghi tatangghâna. Mon nangès kabbhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duh, ma' la matè kana'. Sapa sè èghâbây paserrowan dhi' ko', yâ? Cè' rèng-orèng lebur, Bu. Nèka husnul khotimah, non. Bhâghus orèng. Tapè mon èsiarraghi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon sèdhâ Pak Ebbâ' mangkèn. Alhamdulillah, aman Jatisari mon satèya. Nyabâ' sepèda aman, mangkèn neng tana. Anèka berarti kebiasaanna jhubâ'. Maka kemudian hadir panjhennengngan dâ' tempat ka'dinto, ka'dinto kaangghuy enga' bahwa abâ' dân kaulâ ajunan jhughân padâ matè, padâ matè, terro matèya? Berarti terro odi'â? Terro odi'â terros? Terro odi'â terros? Berarti terro matèya? Dâ' remma sè bhendher nèka, torè, torè. Sampèyan mon tanya'aghi terro matèya napa bhunten? Nè, bhunten. Berarti terro dhiyâ terros. Sè bhendher sè kamma nèka? Terro matèya, bhunten. Berarti terro dhiyâ terros, bhunten. Iyâ terro adâ' remma'a nèka. Nè, artèna, Pak, nèki, matè nèka urusanna Allah. Bânnè urusanna dân kaulâ ajunan, dân kaulâ ajunan tugassâ enga', karna sajân enga' ka matè, ka'dinto memang èparènta'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Aksiru dzikra hadzimil ladzat," pokon mabânnya' enga' ka matè. Maka kemudian enga' ka matè, dân kaulâ mon ètanya'aghi sareng panjhennengngan terro matèya, bhunten. Terro dhiyâ terros, bhunten. Karna ta' tao urusan matè nèka sè ngator Allah. Mon pon la dâpa' ka matè, pasèhaddhi non. Matè. Tapè mon ghi' ta' dâpa' ka matè, pasaraè non. Ta' matè. Karna bâdâ orèng sakè' sara tèngghi, nyabâna ca'na orèng tèghâr Senin Kemis. Orèng sè nyongngo' ka dâlem, "Dâ' remma, Ka' Towan?" "Adâ' la kalè bhâi, kalè, kalè, kalè," èkowa. Artèna la cè' sarana. Ternyata seminggu kemudian ko'-roko'an. Anapa? Bânnè bâgin ma. Bâdâ sè sehat. Olahraga, larinya cepat. Enten. Temmo matè, non. Anapa? Karena matè nèka sifatnya absolut. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tadâ' malaèkat nèka kemudian adântè', "Dhu, nèser sè ècabut, dâ, polana parappa'na ngakan ghi' ollè du ompa'an, dinah pamarè ghâllu sampè' sapèrèng." Ten, mon bâgin matè, maka kemudian karena abâ' ka'dinto padâ tadâ' sè tao bilâ sè matèya, kodhu yap-siyap kapanpun, dimanapun, dân kaulâ ajunan harus selalu dalam keadaan ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian, manabi pon kabâdâ'ânna dân kaulâ ajunan selalu niat ikhlas karena Allah, jhâlân sè èjhâlâni, tegghu' sè ètegghu'i, mata ngabâs, kopèng ngèdhing, lèsan acaca, nèka teppa' neng jhâlânna Allah, matè bilâ'â bhâi nèka siap ta' ghi? Karena ca'na sè ghellâ', soro odi' terros, ta' endâ'. Berarti terro matèya. Dhing tanya'aghi terro matèya, ta' endâ'. Berarti terro odi'â terros, ta' endâ'. Artèna, non, orèng mon odi' terros nèka padâ ta' nyaman kèya. Torè, pora bâdâ sè terro odi'â sampè' 200 taon, bâdâ. Ta' osa sampè' 200 taon, 70 nèka kancana la tadâ' kabbhi. 80 ajhâlân lèdder-lèdderan kèya rowa. Dhunnya la kènè', no. Ghu ta' mon ghi' omor 30, 35, dhunnya nèka rajâ. Ka Madhurâ ka, ayu. Jakarta, mayu. Ka Bali, mayu. Wuh, lèbâr dhunnya nèka, no. Ta' ghi, lon-alon, mayu. Tapè mon la omor 80 ka attas, dhunnyana kènè'. Kamar, emper, jeddhing, kamar polè. Terros lèng-lèng dâ' iyâ jârèya kamar, jeddhing, emper, terros nèka. Di-budina matè. Sala adâ' iyâ dhing la towa ègiri-giri molo dinna' moto ta' ghi. Dhing ro'-noro' urusanna kana' modâ. Ala ro'-noro' dâ' remma, Abah. Arè urusanna kana' ngodâ ta' osa ro'-noro'. Iyâ, mon bâ'na katon du tèdung dâ' sakalangghâr. Kan nèser kèya. Maka kemudian ngoca' odi' terros nèka ta' mungkin. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, pokon pabânnya' enga' ka matè. Karna sadhâjâ orèng mostè matè. Odi'na dân kaulâ è dhunnya ka'dinto mènangka ujian dâri Allah, kaangghuy bisa semma' dâ' ka Allah kalabân kabâdâ'ân ponapa'a bhâi sè dihadapi. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah," dan Kami uji kalian dengan keburukan juga kebaikan, fitnah sebagai ujian. Maka mon pon sadar bahwa kabhâghusân, kajhellekan, termasuk kaya, miskin, sukses, gagal, Pènter, budhu. Anèka termasuk ujian dari Allah, maka kemudian kita sikapi dengan benar. Sè kaya ta' osa bong-masombong. Sè mèskèn ta' osa nè'-makènè' atè. Anapa? Karena kaya bân mèskèn nèka sami-sami uji. Tojjhuna ponapa? Kaangghuy semma' dâ' ka Allah. Pakayaèn, tapè kalabân kakaya'anna ta' bisa semma' dâ' ka Allah. Roma sè rajâ, sabâ sè lowas, mobil sè bânnya', hanya akan menjadi sampah dalam kehidupan. Sehingga bâdâ pertanyaan, ka'emma senneng soghi jhâu dâri Allah, mèskèn semma' dâri Allah. Mèlè sè ka'emma? Pon bâdâ duwâ' pertanyaan. Soghi jhâu dâri Allah. Dâ' remma contona soghi jhâu dâri Allah, mon bâdâ pangajiân ta' nyombhâng sakalè. Mon bâdâ orkes, ètangghung. Oh, ngacora' bânnya' sè dâ' iyâ. Soghi jhâu dâri Allah, mèskèn semma' dâri Allah. Anèka mèlè sè ka'emma? Mèskèn. Pola èdu'aaghin mèskèn. Mon makaterro ta' èngghi soghi semma' dâ' ka Allah. Coma orèng nèka ta' soghi malolo, mostè bâdâ mèskèn. Ta' mèskèn malolo, tapè mostè bâdâ soghi. Karena duwâ' ka'dinto selalu bersamaan dalam kehidupanna dân kaulâ. Maka neng dhunnya, dân kaulâ ajunan harus sadar bahwa semua itu merupakan ujian yang akhirnya akan dipertanggungjawabkan dâ' ka Allah paghi'. Kaulâ enga' sèttong nyanyian bahwa sakabbhiyânna orèng nèka bhâkal matèya. Ta' kèyaè, ta' nyaè, ta' sadhâjâ, ta' raja-raja, presiden matè kabbhi. Kaulâ enga' nyanyi, anu, lagu Wali mon ta' sala. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana. Sebagai tempat ujian bagi kita, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, matè kabbhi, non. Pak RT, Bu RT, Pak Tenggi, Bupati, Presiden, Kiai, sèdhâ, oh, matè, sèdhâ, Kiai. Semua pergi menghadap Ilahi, dunia yang dicari tiada yang berarti. Iyâ. Awak ketondong. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka kemudian pong-pong ghi' ta' matè, Pak, Bu, ghi'. Antarana lakè binè sataretanan pabhâghus, terutamana lakè ka binè, binè ka lakè, nèka jhâ' atokar. Karna mon pon bâdâ sè matè sala sèttonganna, lakè matè binè, sossa napa enten? Binè matè lakè, sossa napa enten? Coma pertanyaanna, mon lakè matè binè, bân binè matè lakè, kemma sè lebbi abit sossana? Sossaan mon rèng lakè matè binè, jangankan sampè' matè, ghi' anaza' la tao janda muda di mana. Lerres napa enten? Èngghi, sakadhâng ta' omor sataon la abinè polè mon rèng lakè. La karè sanèka rèng lakè. Ghulâ kan ta' lebur ka rèng lakè. Ghâllu ra. Mon rèng binè kapatèyan lakè, non, ya Allah. Nangès, mon parlo ngoca' noro'a ka kobhurân. "Adhu, bâ'na ma' molaè kadâ', Ka'. Jâ' iyâ, ko' ta' kowat kadhibi', ko'." Èngghi. Èbâr-sabbhâri bi' tatangghâna dinah, yu, jâ' rèng la urusan matè dâri Allah. Iyâ, ko' noro'a, ko' noro'a. Nangès tè ghi, non. Coma masalana nangès rèng binè nèka, ka lakè, napa kapatèyan lakè. Anèka nangès polana lakèna matè, napa nangès polana la bâ'na ta' andi' lakè? Èngghi, Bu. Ra-kèra mon lakèna matè nangès ta' èngghi? Ta' nangès, kassa' nangès polana lakèna matè, napa nangès polana la ta' andi' lakè? Padâ ta' èngghi? Kèng coma ketika terbayang la ta' andi' lakè polè, nèko burro' pèkkèran nèka, yu. Anapa? Karena terjadinya single parent. Napa? Dua badan, lakè bân binè apolong neng sèttong bhâdhân. Terbayang sapa sè entar ka sabâ, sapa sè majâr SPP. Sehingga terbayang kadhi ka'dinto, tugas sè lakè ngallè ka sè binè, nangès tekoran. Wah, wah, wah. Lagi ditambah lagi sakadhâng nèka nangès abhâreng bân nangès kasta. Lakè matè kasta pon. Anapa? Karena mungkin èro-soro ta' pamandhâ, nyentak lè sè lakè malolo. Pongal ka sè lakè, lakè matè belum mènta sapora, kasta sajân nangès ta' èngghi. Kan mangkana, Bu, pong-pong ghi' odi' sè lakè jhâ' ngalbâ. Karena kalau berpisah karena ditinggal pergi, masih ada harapan untuk bertemu kembali. Tapi kalau berpisah ditinggal mati, ke mana aku akan mencari? Èngghi. Kan mangkana paakor, ghi ter-pènter pon, mon sè binè pegghel sè lakè kodhu tao carana. Sè lakè pegghel sè binè kodhu tao carana. Ter-pènteran. Jadi bahasa Indonesianya sanèka. Kalau istri yang marah, sebaiknya suami mengalah. Kalau istri yang marah, sebaiknya suami mengalah. Mon è paca' Madhurâ, kalau sè binè sè pegghel, sè lakè ango' ngala'a. Bâh, napa? Sala ta' ma' ghellâ' nè? Bâh, kan bhender artèna nèka. Istri yang marah, suami mengalah saja. Binè sè pegghel, sè lakè ngala' bhâi. Dâ' remma sanèka sè bhender. Tapi kalau suami yang marah, sebaiknya istri itu mengetahui. Ca'na rèng Madhurâ matao. Sè lakè pegghel patao, insyaallah neng-enneng. Anapa? Toko' kasta dhing la sala sèttongnga nèka pon sobung. Bâdâ sèttong carèta sanèka, non. Sè lakè nèka pènter, iyâ sè binè padâ pènter. Coma sèttong bâkto atokar bân sè lakè. Andalna rèng binè nèka kan kor-pongkoran mon pegghel, tè. Nyih, nyih, gitu deh. Sampè' tello malem, non, èpongkorè sanèka. Sè lakè akhirnya bingung, pas nemmo cara. Tello malem la èpongkorè sanèka, pas ju'-toju' è budina sè binè. Acaca kadhibi' sè lakè. Acaca kanon dhibi'. Dul. Mbâ'ân ta' sapa tello arè, Dul, kowa. Acaca kadhibi' tapè èpakèdhing ka sè binè. Ta' sapa tello arè bâ'ân, Dul, kowa. Ca'na sè binè, jhâ' rèng ko' ta' bâji' ka Dul, la. Bâji' ka sandi, Dul, ca'na. Onjhâ, Dul, bâ'ân ta' kapegghelli, Dul. Mayu èbâlâna jhâlânna, Dul, kowa. Akor polè. Kan mangkana ter-pènter pon, kan mangkana masalah dalam keluarga jangan pernah kemudian dibawa keluar rumah. Anapa? Karena setiap permasalahan keluarga itu beda-beda. Acan nèka nyaman polana bâu. Coba acanna bâu jeraswet, ta' nyaman. Akhirnya kemudian pertengkaran dalam keluarga nèka sakadhâng memang harus ada, biar seseorang, baik suami istri itu sadar bahwa kerukunan itu penting. Bân mon atokar nèka sakadhâng saè jhughân, Pak, ta' èngghi? Anapa? Karena mon pon akor ka'assa' sè lebur. Bâdâ orèng lakè' binè' anèka padâ senneng. Biyasana sè lakè' malolo sè senneng, tabâ sè binè' sè senneng. Coma bâdâ hal sè mon terjadi lakè' binè' nèka padâ senneng. Conto, sè lakè' akerja ka Malaysia. 3 taon ta' molè. Molè katemmo. Sè lakè' bân sè binè' senneng. Anapa? Sè binè' hamil, lahir, nifas, soccè. Puh, senneng sè lakè' bân sè binè'. Termasuk atokar ca'an sè ghellâ', non. Atokar, ta' nyapa 3 arè, pas nyapa. Senneng sè lakè' bân sè binè'. Anapa? Ngaperper aja. Bâdâ sè ngoca' ngene, "Meriya polè." Maka kemudian dalam keluarga harus seperti itu. Ter-pènterra sè laèn, sè antarana lakè bân sè binè' kodhu padâ paham. Anapa? Ketika sudah meninggal salah satunya, tidak ada penyesalan. Kenapa? Karena kadang kehadirannya itu baru terasa setelah dia sudah tiada. Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Terus napa enten? Èngghi. Tao bahwa setiap orang akan berpisah, tao. Tapi ketika sudah berpisah, nèka seakan-akan tidak rela. Pas ngangka' tanang. Ku tahu rumus dunia, semua akan berpisah, tetapi kumohon tangguhkan, tangguhkanlah. Maka kemudian hubungan keluarga harus dijaga. Kenapa? Karena itu mengantarkan salah satunya ketika kehidupan keluarga itu harmonis, menjadi bagian pendorong kepada setiap seseorang, baik lakè otabâna binè, untuk selalu berbuat baik. Kebaikan kemudian menjadi kebiasaan, kebiasaan akan mengantarkan kepada ketika dia sudah meninggal, yaitu husnul khotimah. Pon. Maka termasuk acara kapatèn kadhi mangkèn. Ghellâ' pon èbâcaè cem-macem du'a. Bâdâ tahlilan bân cem-samacem. Èdu'aaghi almarhum, almarhumin. Ka'dinto memang sudah ditunggu neng kobhurân. Aponapa? Karena sakabbhina mayyit neng kobhurân nèka diibaratkan orèng tenggelam sebagaimana rèng tenggelam. Ta' sellem. "Mal mayyitul qabri illa kal ghariqil mutaghawwisi." Setiap orèng sè la matè, anèka diibaratkan orèng ta' sellem bâ'-kobâ'ân mènta tolong. Orèng ta' sellem bâ'-kobâ'ân mènta tolong, saompamana bâdâ duwâ' pèlèyan, pertama pelampung otabâ ban bekkas sè mon èjhuwâl coma 5.000. Sè nomer duwâ' emmas saton. Ra-kèra sè rèng ta' sellem bâ'-kobâ'ân lebbi senneng èberri' emmas saton, napa èberri' emmas, otabâ èberri' ban bekkas? Nè? Èberri' ban, èberri' pelampung. Ra-kèra mon èberri' emmas, senneng napa enten? Anapa? Ada-ada apa? Jhân nyellem engko', Bu. Dhâddhi rèng matè nèka non sadhâjâ, termasuk dhân kaulâ ajunan akan seperti itu. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, sadhâjâ rèng matè ibaratkan orèng ta' sellem mènta tolong. Napa sè èdântè'? "Yantadhiru da'watan talhaquhu." Adântè' du'a. Dâri sèra? Min abin, eppa', wa ummin, embu', wa akhin, tarètan, au shadiqin, otabâ kanca. Nèka memang èdântè'. Panjhennengngan ngèrèm du'a dâ' ka rèng sè la ampon sèdhâ, nèka ta' osa pot-parèpot, ta' osa wet-marwet. Ghân ngoca', "Allahummaghfir lahu," cokop. Napa polè ghi' èpalengkap, "Warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Napa polè ghi' ètambâi ngonjhâng orèng asadhâka atas nama almarhum, maca Yasin, maca tahlil, luar biasa. Anapa? Karena hadiyatal ahya alal amwat al-istighfaru lahum. Karena hadiah terbaik orèng sè odi' dâ' ka orèng sè matè, èngghi ka'dinto adu'a'aghi, mohonaghi sapora dâ' ka Allah atas sadhâjâ dusana, bân èlipat ganda'aghi atas sadhâjâ amalla. Dhâddhi memang èdântè'. Saèngghâ bâdâ macopat Madhurâ ka'assa yang kemudian syi'iran yang menerangkan kehidupan orang yang mati ketika sudah dikubur. Carètana orèng matè è kobhurân padâ seppè, nantos du'a ètangalè dâri poto sè ngastètè. Dhâddhi memang èdântè', no. Coma mangkèn rèng kobhurân bânnya' bingong, bânnya' posang. Coma mangkèn bânnya' posang, ngabâs poto lang-maèlang. A-YouTube-an èsang-songsang, a-TikTok-an èlang-tèlang. Mangkèn bânnya' posang sè kobhurân. Potona bânnya' ta' sadar, kaangghuy ajhâr èlmo dhâsar. Nyarè dhunnya salar-kellar, dhâghâr ngènjhâm ka bank. Ka bank-bank. Oh, mon ka Bank Mekar ta' osa tanya'aghi. Cora' ngènjhâm. Lha nèka mangkèn, maka kemudian du'ana dân kaulâ ajunan memang ditunggu oleh mereka para almarhumin. Aponapa? Karena kebahagiaan yang besar bagi orang yang sudah meninggal ketika dikirimi du'a. Para bapa', para èbhu sè samè molja. Parjhâlânanna dân kaulâ ajunan 63 taon. Kamangkèn neng kobhurân ampon sekitar 1.500. Imam An-Nawawi omor 43 taon, mangkèn neng kobhurân ampon 800. Kemudian Kan mangkana karena begitu cepet odi'na dân kaulâ ajunan, kodhu ngastètè termasuk kasatatangghâ'ân ta' ollè atoka. Mon soghi jhâ' rè'-cerrè'. Bâdâ rèng soghi cerrè'? Jhâ' rèng sakadhâng padâ sala kèya sè ngènjhâm mano. Tapè mon ngènjhâm ta' dhâghâr, tèngghi alos pangènjhâmma. Ngolok salam dhâghâr takeddhut. "Assalamualaikum." Mon ngènjhâm. Apa, Lè', ma' dhâghâr takeddhut bâ'na, Lè'? Ta' iyâ, yu, engko' kerrong ka bâ'na nèko, wa. Ma' dhâghâr kerrong jhâ' rèng ghellâ' la katemmo bân engko' bâ'na. Ta' jârèya, yu, bâ'na ngerrongè ka sèngko'. Enjâ' bâ'na ngènjhâma pèssè jârèya, yu. Ma' tao, yu? Iyâ, ghâjâna jiyâ la temmo la. Iyâ la kabâlâ bârâmpa bâru. Enjâ' mon ka bâ'na sakonè' ka engko' bânnya', yu. Bârâmpa? Sajuta, yu. Bilâ sè majâr? Ah, nèka sè rèpot. Orèng mon kodhu ngajhânjhi, no, pènter merangkai kata. Enjâ' sakejjhâ', yu. Jhâ' rèng bâdâ kan ghi' tèterraghi bi' tang ana'. Mon la bâdâ maghi ngènjhâm. Ngoca' 3 arè, èberri' 3 arè, toghur 3 ta. Bâdâ napa bhunten? Akhirnya sè soghi trauma. Sè mangènjhâma polè toko ta' karna tèng èbâjâr-èbâjâr, sala ta' èbâjâr, ghi-ghiri. Nyoro ana'na, wa' konè'aghi pèssè, ajhânjhi 3 arè dhâddhi 3 taon. Ana'na mangkat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa, Cong?" "Sèrronaghi obâng, ca'èpon jhânjhi 3 arè ma' dhâddhi 3 taon, pas èangkat." Kabâlâ ya kèbun. Ta' osa tagi. Mon bâdâ, èterraghi, nah. Tapè ta' ghi' èterraghi. Bâdâ enten nganè, kan? Adâ' dibulina cerrè'. Can sè ghellâ' tèghâr ngènjhâm ka bank. Bank, bank. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan mangkana satatangghâ'ân sènga' jâgâ karukunanna, karna sadhâjâ orèng nèka bhuto ka bâdâ orèng odi' ta' terro ka tatangghâ. Bahkan sampè' matè pun orèng nèka bhuto ka torè mon ta' parcajâ. Bâdâ rèng matè. Kemudian, marè matè napaè? Èmandi, sè mandi sèra? Pon. Marè mandiè budhu èkafanin. Sè ngafannaghi sèra? Tatangghâ. Marè kafannaghi èbhâjângin, sè abhâjângè sèra? Tatangghâ. Marè nèka èbhendhem, sè abhendhem sèra? Tatangghâ. Ternyata sadhâjâ orèng nèka bhuto tatangghâ, kan mangkana jhâ' bong-sombong ka kecuali mè' bâdâ sè hadir è kanto ta' bhuto tatangghâ, ya ta' masalah. Dhing la matè, ya la matè dhibi'. Mandi, mandi dhibi', abuntu dhibi', abhâjâng dhibi', abhendhem dhibi', mo-temmo lèbât è adâ'na tanèyan. Dâmma ayu, rèya ko' abhendhem adâ' sè abhendhem sèngko'. Pola mè' bisa sè nèka ta' masalah. Amoso bân tatangghâna ta' masalah mon bisa sè nèka. Coma kan tadâ' sè bisa. Bahkan saporana, napa sè èsombongngaghi ka tatangghâ? Jhâ' rèng kalambhi terakhir yang dipakai sè èkoca' kain kafan otabâna labun, ternyata sombongnga tatangghâ ghân 5.000 neng rukun kifayah. Ara, ghi' masombongnga ka tatangghâ. Jhâ' rèng kalambhi sè ghârrâ rènyang ro sombongnga dâri tatangghâ. Maka kemudian kehidupan yang rukun, kebiasaan ibadah dalam keluarga maupun dalam kehidupan sosial menjadi faktor-faktor penentu dan kaulâ ajunan montoro sèdhâ kalabân sèdhâ husnul khusus sèdhâ ka para almarhumin, ka'dinto samoghâ'â sadhâjâ èsapora dusa-dusana. Amin. Sadhâjâ amalla èlipat ganda'aghi. Amin. Sadhâjâ poto-potona dhâddhi poto sè sabbhâr, sabbhâr karna èdina, jhughân sabbhâr melanjutkan perjuangan dari almarhumin. Amin, Allahumma. Terakhir, ngèrèng maos shalawat. Shalawat ka'dinto merupakan munajatnya Nabi Adam. Nalèkana èpatoron ka bhumè, 300 taon mènta sapora ka Allah, ta' èsapora. Tapi kemudian ètarèma sareng Allah saamponna nyebbhut bismi Muhammadin. La bulân Sya'ban mangkèn nèka ada yang mengatakan bulan sholawat. Kenapa? Karena innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ila akhirih, ka'dissa toron neng bulân Sya'ban. Ngèrèng maos ghi? Coma pessen dhân kaulâ, manabi maos sholawat ka'dinto karna ngarep ridhona Allah, jhughân syafa'atta Rasulullah, mon maca sholawat, jhâ' ghâbây in-main. Karna bâdâ mangkèn rèng maca sholawat nèka èpanoro' ka lagu dangdut. Salatullah, salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Ini tepuk rèng dhisa, cocok ya. Termasuk puji-pujian, sènga' jhâ' sampè' gerak badan yang berlebihan. Gerak badan hanya berupa tangan mungkin tak masalah, tapi ketika sudah bergoyang, ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti, ti, ti. Tak masalah. Karena bânnè ti, ti, tina sè masalah, tapi samarèna ti, ti, ti sakadhâng. Ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti, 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 ya nafsu ti. Ada iyâ terros ya ta' ollè. Maka kemudian mengharap syafaat dari Nabi, baik sholawat langsung yang dibaca atau dengan memujinya, harus benar-benar keluar dari hati dengan cara yang benar. Lagi? Ngèrèng. Ya Rabb Makkah wa Safa bi Muhammadin ighfir lana ya sami'al du'a ya Rabb Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu, saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on pangapora. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.